la glycine. Oh, beau pied de glycine qui rampe sur le toit. Glycine en fleurs, tendre glycine. Bleu pavois, des grilles, des balcons, des murs trop neufs, des toits trop vieux. Souple glycine. Ce matin, sous le ciel frémissant comme toi, c'est dans tes grappes et tes feuilles, tout le miracle bleu du printemps qui m'accueille. En papillon, du bleu s'effeuille, du bleu nuancé de lilas, du violet si doux qu'on ne sait pas si l'on voit des touffes d'iris ou de lilas. Par terre est un champ de pétales, jacinthe, violette pâle. Non, mais en l'air, une guirlande qui s'étale, qui s'effrange, qui glisse en gouttes de satin. Il pleut mauve, il a plu cette nuit, ce matin. La terre est mauve, l'herbe mauve. Le jardin est un jardin pareil à ceux que j'imagine, autour d'un petit pont sur des lotus, en Chine. Jardin d'Asie, ombre au pied des collines, toit retroussé, bassin fleuri et murmurant. C'est comme un frais bonheur inconnu qui me prend. Un bonheur du matin, fait d'air si transparent, de couleurs et d'odeurs si fines, qu'on y sente toute l'âme en fête des glycines. Oh, glycine, collier des gouttières chagrines, manteau léger du parc aux grands escaliers blancs, et de la pierre des vieux bancs, devant les chauds marouines. Treille aux raisins d'azur, feston d'argent, vitrail d'évêque où chaque palme dessine, entre des pendentifs d'améthyste en rang, flocons d'encens, clair sachet odorant, qui tombe sur mon front, sur ma poitrine, comme un présent de mes glycines, dont le nom grec veut dire doux, douceur, vin sucré, dont le nom est comme une liqueur, comme un parfum dans la brise câline, dont le nom doucement glisse comme tes fleurs. Je te salue au seuil du bel été, glycine.